Bagnaia ketakutan lihat kecepatan Marc Marquez di MotoGP 2025. Pembalap Ducati Lenovo itu khawatir akan sulit menang pada musim ini. Hal ini disampaikan Francesco Bagnaia usai berhasil meraih kemenangan pertamanya di MotoGP 2025. Podium pertama di MotoGP Amerika Serikat, AS 2025 didapatkannya setelah Marc Marquez alami kecelakaan yang memaksanya mengakhiri perlombaan lebih awal. Sebelum Marc Marquez mengalami kecelakaan, Bagnaia mengakui kecepatan rekan setimnya di Ducati Lenovo itu. Bahkan, dia merasa tidak ada yang mampu mengejar peraih 6 gelar MotoGP itu saat melakukan balapan sempurna. Kecepatan Marc Marquez sangat fantastis. Saya sangat khawatir bahwa kemenangan saya karena kecelakaan yang dialaminya. Sungguh, dia berkendara dengan sangat agresif, kata Bagnaia. Bagnaia juga menyoroti kecelakaan yang dialami oleh Marc Marquez. Menurutnya, kesalahan yang dilakukan rekan setimnya adalah ketika bannya menapak pada curb yang basah sehingga kehilangan daya cengkeram. Saya sudah menyadari saat warm-up lap curb di tikungan itu sangat licin. Masalah terbesar di Austin adalah pada beberapa tikungan, termasuk tikungan 4, Anda harus berkendara di luar curb untuk melaju cepat. Setelah Marc terjatuh, saya terus berjuang keras untuk memperlebar jarak dengan Alex Marquez, ujarnya. Sebelum kita lanjut ke berita yang lebih lengkap, luangkan waktu sejenak untuk menekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya channel ini bisa lebih berkembang. Dan tinggalkan like serta komentar terbaik kalian para penggemar MotoGP. Pembalap tim Ducati Lenovo itu mengungkapkan sangat senang dapat meraih kemenangan di MotoGP Amerika Serikat 2025. Ini juga pertama kalinya mendapatkan kembali perasaan terbaiknya di atas motor setelah kesulitan dalam 2 seri awal. Saya memiliki sejumlah masalah dengan pengereman ketika memasuki tikungan. Perlahan saya mengembalikan perasaan di Austin yang hilang dalam beberapa balapan, ucap pembalap 28 tahun itu. Francesco Bagnaia saat ini berada di urutan ketiga dalam klasemen sementara MotoGP 2025 dengan mengumpulkan 75 poin. Ia terpaut 12 angka dari Alex Marquez yang sedang memimpin klasemen, dan 11 poin dari Marc Marquez di urutan kedua. A first victory of the season.